Awor, kiko ta e konsekuensianan di mal gobernashon? Na promé lugá, mi ta kere ku ta kla ku kuestion di korupshon i mal gobernashon a kita tur e konfiansa di komunidat den polítiko i den polítika mes. Pero riba dje tambe, mientras tanto, nos a keda ku un debe di 7 bion. Semper ta usa e suma di 6 bion, pero nos ta lubidá hopi biaha e suma di kasi 1 bion pa motibu di e proyekto di PPP. Riba dje, nos ta pagando aktualmente un interes di 300 mion florin pa aña. 300 mion florin ta mas di loke nos ta paga pa henter òf tur e gastunan di enseñansa, di henter e presupuesto di hustisia, ke men ta un suma konsiderabel ku simplemente ta bai pèrdí, danki na tur e debenan ku nos partidonan polítiko a kousa. Pero riba dje, dor di esei, nos tin un desigualdat mas grandi mes ku ta kresiendo den nos komunidat, ku ta kousa ku tin un grupo di hende riku, despues mas tiki i un grupo mas grandi, kresiente, di hende pober. Tur kousá dor di manera kon ta polítika. Dor di esei, nos tin un rebaho di nos prosperidat. Kada bes ku ta oumentá impuesto pa sigui paga pa tur e gastunan di kual un parti grandi ta innesesario, ja, nos prosperidat ta bai atras. Anto, e echo ku gobièrnu semper ta bisa ku no tin plaka, no, dékada kaba nos a tende ku no tin plaka, esei ta asina ku nos kalidat di enseñansa bai atras, esei nos por lesa den último rapport ku mas tantu Hulanda asina, nos kalidat di enseñansa bai atras, mas hopi tempu kaba, pasobra no tin invershon di dje, ta solamente ora un skol ta kai den otro, nan ta invertí pa pone un dak nobo i pa duna un verf. Ja? Nos kuido sosial a bai atras, mas hopi mes. Nos infrastruktura a bai atras, mas hopi, pasobra nunka tin plaka, pasobra ta usa plaka pa kosnan indebido. Awor, mi ta kere ku ta hopi importante tambe pa pone aserka ku gobièrnu tras di gobièrnu a neglishá kantidat di atvertensia ku a bin, kantidat di rekomendashon, konseho pa bai den un mihó direkshon i esei a hasi ku, por ehèmpel, nos tin awor un situashon ku hotel, kamber di hotel dimas, ku a hasi ku nos kapasidat di karga a bira hopi, hopi menos. Anto, esei ta krea mas hopi problema pa nos komunidat, den tráfiko, den mas hopi kos ku tin skol, etc. Right? Awor, tur esei, e komunidat di Aruba ta karga e konsekuensianan. Anto, mi ta kere ku ta na su lugá ku gobièrnu di Aruba, meskos ku gobièrnu di Hulanda hasi ku sklabitut, ta ofresé su diskulpa sinsero pa tur e dékadanan di mal gobernashon ku a kousa ku Aruba a kai atras asina hopi den su desaroyo. Ja? Anto, tur e proyektonan di hotel, nos tin ku puntra nos mes si ta kombiní Aruba, pasobra tur e plaka ei ta bai mas tantu den man di grupo di estranheria, anto e mayoria di empleado ta di, ban bisa, lugá di afó, filipino, hende di Amérika Latina, ke men nos a krea empleo pa hende di afó. Anto, tur esei a hiba gobernashon na Aruba, ku a kousa tur e debenan, pa asina komunidat di Aruba haña konfiansa ku gobièrnu ta serio pa kambia e rumbo, pa bai den un otro direkshon. Anto, mi ta kere ku nos EORE konhuntamente lo por traha na un mehorashon di kalidat di gobernashon.